Fi enw I Daphne Godwin yn byw yn yr amgylch Cristnogol Ffald Y Brenin. Rwy a fi yn dod i rhedeg y lle 20 blwyddyn, 20 a hanner yn blwyddyn nawr. Mae'n amgylch Cristnogol, ond hefyd mae'n tŷ gweddi. Yn dim yn fformal, jyst yn naturiol yn cerdded amgylch yr ardd, yn just siarad gyda'r antad yn y nefoedd. Yn just clywed y llais o Duw, yn just ffaindio y sedd dawel, yn just bod. Yeah. So mae pobl yn hoffi ei dod. A nawr, mae pobl yn dod yma dros y byd. Yn y gorffennol, a rwy a fi yn wneud y gwaith yn yr ardd, ond mae rhy brysu nawr, just o dro i dro. Gwario amser yn yr ardd yn wneud fi yn teimlo yn well, achos mae stres yn wedi mynd, yn just mynd, yn teimlo yn well. Mae arddwr yn enw I yn wedi dechrau ddoe. Weithio mae pobl yn cynnig helpu yn yr ardd, achos mae'n anodd iawn i pobl yn dod o'r bywyd brysu dros ben, i just stopo yn bod yn dawel yn wneud dim byd. So mae'n helpu just wneud y dipyn o weidio o'r palu o rhywbeth fel yna. Dwi'n meddwl mae lle ffafryn yn yr ardd ydy Pellan, neu yr ardal Pwll Melyn. Mae pobl yn hoffi y pistill bach hefyd. Dwi'n meddwl mae sŵn o dŵr yn wneud pobl yn, mae galon, mae ysbryd, mae enaid yn just mynd yn dawel. So mae'n just helpu bobl. Dwi'n meddwl mae presenoldeb y Duw yn bob man, ond mae lle arbennig wrth y groes. Yn weithiau mae pobl yn creu y nodyn ar y groes, yn just gadael y poen, yn gadael y brifo. Mae ardd yn pwysig iawn achos mae'n rhan o canolfan, rhan o'r holl lle. A mae just y lle ble mae Duw yn wedi penderfynu bod yn presenoldeb. So mae'n pwysig dros ben.